Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas bena kebaktinta. Mari sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, dung kari erkebaktin, maka silakoken musyawarah ngawan i bas runggunta. Si parenda momonta, turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina wari pepitupuluhken sope Paskah. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget masa-masa i ja Tuhan Yesus ngalaken percuban rikut erbage-bage kiniseran i bas Ia ngelai i bas doni enda. Si inget uga Jesus icubai Iblis i padang gurun, Jesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka, marilah kita muji ras mpebadiaken Dibata i bas kebaktinta enda, maka kita pe ipengasupNa naluken kerina percuban i bas kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta, sipandu musik ras song leaderta. Mari sibuka buku kitab ende-endenta nomor 1, siendeken kari ayat 1 seh 2. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh guna ngalaken perbeben geluh. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Erkiteken i tetap ngikutken perentahKu alu saber, e maka kam pe Kujaga gelah terkelin i bas paksa kesusahen si nandangi reh ku belang-belang doni enda, guna nguji kerina manusia. Kata enda erpalasken Ketangkasen 3 ayat 10, enda me si jadi invokasiota. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende nomor 185, siendeken kari ayat 1, 3 ras 4, ipandu pemusikta. Jesus enggo naluken kerina percuban guna ngkelini manusia i bas kuasa dosa nari. E maka gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus, nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kam. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu ras kita rende si pandu pemusikta. Kekelengen badia, nusur kap ku. ras senina, kenca siidah keleng ate Jesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta kinigenggengenta i bas ngikutken Jesus. Mari siukuri Kata Dibata enda i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi ipegermetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen la setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la ngasup erkorban guna kiniulin teman kami, bagi Kam erkorban guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa, bagi biri-biri si enggo lalar, bene kami i bas ngayaki sura-sura kami. Lanai min kami metunggung ngaloken keleng ateNdu, alemilah kami, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari dingen sipegegehi kita alu ras kita rende ibabai pemusikta. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kam, la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap, labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Peridilah banta maka kita bersih. Ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Olanai bahan si la mehuli, tapi erlajarlah erbahan si bujur. Iperidina kita, e maka bersih bagi salju. Aminna gia kita erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mentar bagi kapas. Sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta alu ngendeken si pandu pemusikta. Sibegiken sada pujin arah sektor sada nari. Kata Dibata bagian si pemena si terbuat i bas Masmur 27 ayat 1 seh 6, enda sesuai aturen gereja sibacaken secara antiponal. Si dilaki kari mbacaken ayat pertama, ayat kedua iumputi ku si diberu. Adina enggo sidat, mari siperdiateken Alkitabta. Masmur 27 ayat 1 seh 6. Tupung kalak jahat nerang aku, dingen ibunuhna atena aku, tertuktuk ia jenari guling. Ngenca pemindonku man Tuhan, sada ngenca sura-surangku, e me ringan i bas Tuhan. Idekah geluhku, guna nggejapken kiniulin Tuhan, gelah mindo. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i tengah-tengah perpulungenndu nari, o Tuhan, GBKP Runggun kilometer 10 Tanjung Sari. Ipenangkih kami puji-pujin kami man bandu, Tuhan si Mbelin Kuasa. Malem kel ate kami, keleng atendu tetap ipebalerndu man kami. Ialokenndu kami jadi anakndu. Ersada Kam tetap ras kami. Aminna gia megati kami nilah i bas katandu nari. Tapi ialemindu dosa kami. I bas kami pe ngakuken dosa-dosa kami. O Bapa si ni Surga, i bas kebaktin penembahen kami man bandu paksa enda, tedeh ate kami nengkehken katandu. E maka ngeranalah min Kam, o Tuhan. Turiken katandu arah kemahenndu suruh-suruhenndu si pakendu. Gelah katandu ras-ras kita guna ngikutisa. Jesus icubai Iblis. Asum Jesus mulih i Lau Jordan nari, idemi Kesah Si Badia ia. Janah ibabai Kesah Si Badia e ia ku taneh gurun pasir. I je me ia icubai Iblis 40 wari dekahna. idekah i je kai pe la lit ipanna. E maka kenca si e igejapna melihe. E maka nina Iblis man bana, "Adi Anak Dibata kin kam, salihken dage batu-batu enda jadi roti." Ngaloi Jesus, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Labo ibahan pangan ngenca maka manusia nggeluh.'" Jenari ibabai Iblis Jesus ku ingan si meganjang, janah icidahkenna kerina kerajan doni. Nina Iblis man bana, "Kerina kuasa ras kinibayaken enda kubereken man bandu, sabap kerina e enggo iendesken man bangku, janah banci kubereken man ise ateku. Adi nggit kam nembah mungkuk man bangku, kerina enda kubereken man bandu." Ngaloi Jesus, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Sembahlah Tuhan Dibatandu, janah Ia saja ngenca si man sembahen.'" Kenca bage ibabai Iblis ka Jesus ku Jerusalem. Janah ipetedisna i babo ingan si meganjangna i bas tarum Rumah Pertoton. Jenari nina man Jesus, "Adi kam kin Anak Dibata, dabuhken dage bandu ku teruh. Sabap lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Isuruh Dibata kap malekat-malekatNa reh njagai kam. Bage pe itatang malekat-malekat e nge kam alu tanna, gelah nahendu pe ola terantuk ku batu.'" Nina Jesus, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Ola cubai Tuhan Dibatandu.'" Kenca Iblis dung cubai Jesus arah kerina dampar, itadingkenna ia seh lit kesempaten si erjenda me Kata Dibata enda. Mejuah-juah lebe man banta kerina. Enggom kam deman nari? Ntah erpuasa ka kam 40 wari dekahna bage Jesus enda? Kurang gang tempa sora mejuah-juah nenda ngengkap maka pun kami kam teh kuman. Banci kangkap, kan Jesus pe puasa 40 wari, berarti ikut ka nge berngi. Tah kam ka pe seh wari enda Paskah 40 wari puasa ka kam. Adi Jesus puasa, kita puasa. Ada ce. Sekali nari mejuah-juah. Senari mejuah-juah pe man banta kerina kekelengen Tuhan si ngikuti ibadah online Gereja Batak Karo Protestan i bas paksa enda. Jadi tuan rumah kundulen i bas ibadah online enda e me GBKP kilometer 10 Tanjung Sari. Lit telu perpulungen si ersada i bas runggun enda, e me kilometer 10 Tanjung Sari, Puruk Biru, ras Gajah Mati. E me si nehken mejuah-juah man banta kerina i japa pe kita ringan. Tuhan si masu-masu, salam tedeh ate, salam kiniteken bas kekelengenta enda nari. Ras kekelengenta enda si tuhuna tuhu-tuhu ersada i bas kerina dahin-dahin gereja. E maka lit ketedehen ate kekelengenta enda pe guna pebelang gedung gereja si megati lanai siat tupung kebaktin Minggu. E maka bagi genduari pe enggo ikimbangken amak, jenari kursi pe megati ka ama. Em sura-sura kekelengenta enda. E maka kekelengen Tuhan tentu ras-ras ka nge kita kerina muat bagin i bas paksana guna mbangun rumah pertoton Gereja Batak Karo Protestan i bas GBKP Runggun Kilometer 10, Tanjung Sari, Klasis Lau Baleng, ras i bas Klasis Lau Baleng lit telu runggun si bengket ku bas Provinsi Aceh. Si arus sidah kerina, e me kondisi Jesus tupung ia icubai. Maka situriken i bas ayat 1, maka asum Jesus mulih i Lau Jordan nari. Reh kai kin Jesus i Lau Jordan? Nulih kita ku ayat 21 Lukas 3. Maka ia iperidiken. E maka kondisina i bas paksa enda e me Jesus idemi Kesah Si Badia. E kondisi. Kondisi Jesus. Kenca ia kondisina idemi Kesah Si Badia, e maka ibabai ia ku gurun pasir. Kondisi si e me kondisi ideal kalak Kristen. Kondisi ideal idemi Kesah Si Badia. Kita gia kerina khususna kal ngawan perpulungen GBKP Kilometer 10 Tanjung Sari enda. Ma yakin nge kita, kita idemi Kesah Si Badia, rih? Bage, rih? E maka kenca ia idemi Kesah Si Badia, ras memang ia kin Kesah Si Badia e, e me ia icubai Iblis. Alu kondisi ka si tuhuna lit sada nari e me erpuasa la man 40 wari. I je me ia ikuasai, icubai Iblis 40 wari dekahna. E dekah i je kai pe la lit ipan. La lit ipan. Berarti banci sikataken bas paksa si kondisi kula Jesus, dagingna tentu lit nge lemahna. Apa bage? Kita si pulung enda, piga wari nge kita pernah la man, la kai pe si pan? Pernah nge sada wari lah gia? La. Adi la pernah sada wari, pasti la pernah dua wari. Ma bage dage si tunas, sada wari pe la pernah. Tentu, apalagi dua wari. Saja, si paling kal banci kita la man kai pe, mungkin erkiteken periksa kesehatan ateta, ma bage dage si tuhuna, paling bage nge ngenca. Lang kami pernah kang cubaken kami, khususna waktu kuliah, erpuasa. Tapi lo ka ndekah. Tah puasa sada wari. Sada wari e pe labo ka full 24 jam, 12 jam ka nge ngenca. Tapi ban bage pe bali-bali kang burna. Labo ka beda, sebab pagi-pagi nari benakelah jam 6, jam 6 ka kari mulai man, si nari kai ka pe pangani ka nge, buen kasa si ndai pe dandu. Saja siidah kal bas paksa enda, maka tendi Jesus, pusuh Jesus tuhu-tuhu megegeh. Megegeh. Engkai maka megegeh? Erkiteken ia idemi Kesah Si Badia. E kekuatan, e power, power e, dunamis e, kekuatan nomor sada, kekuatan yang utama, khususna menghadapi godaan percobaan. Lang kam gom kap megegeh ngaloken godaan nari? Lang dahndu lit kang kuan-kuan nina, goda pun tergoda karena godaan. Ndue, enda lit kuan-kuan bahasa bage. Goda pun tergoda karena goda e beru Sitepu, bage nge, bage, ma bage dage, goda e kataken beru Sitepu bage kira-kira, la katakenna beru Sitepuna. Goda, rurun beru Sitepu ma. Goda ma bage dage, kalak Sitepu, walau salah eri. Enda belas-belasna goda pun tergoda karena godaan. Lalu, kai. Sekali nari siidah, maka kondisi Jesus tuhu-tuhu megegeh i bas pertendinna, i bas pusuhna, hati. Sabap situhuna kal hati me sebagai penentu kehidupan. E maka aminna gia ikataken 40 wari kai pe la ipanna kondisi kulana. Sekali nari kondisi kulana, e pasti lit lemahna, lit kotena. 40 wari e labo waktu singkat e ketika tidak makan, tidak minum apa pun. Cubakenndu pagi. Cubakenndu, ari sajalah cubaken. Berngi ula kam man. Kai pe ula pan. Dahndu nimai terang e akap setahun. Bage kira-kira. Enggo nge terang ningen. Enggo nge terang. Ja nge kapndu la cok. Cok la. La terpedemken. Bage kira-kira. Bage. Nimai terang wari e pe dahndu. Nin lalap jam e. Jam piga nge enggo? Jam piga nge enggo? Dah salahnya tertahan, ya enggo pe enggo man, bage kari dai dungna. Jadi labo waktu si singkat. Itu namanya gia 40 wari. Secara perhitungenta sekarang, sangat singkat. Tapi la man, la minem e. Jesus, Iblis pe lo tek nandangi Jesus. La ia tek. La ia tek. E maka kondisi kulana me e jadi sasaren je Iblis guna ncubai Jesus. E maka tawaren si pertama e me batu jadi roti. Kai idah Iblis bas paksa si Jesus butuh. Butuh. Butuh ia. E maka, hati-hati ka kel kita. Iblis enda pe cubai kita. Perlu kin kita? Sor kin kita? Sor kita. Perlu kin kita? Misalna dahndu kam pernanden, si cubaina misalna kita, ntah kam ku tiga kam, leket kel kin matandu ku barang ah ndai. E maka labai pe ndai oratna tukur, tukur. E ka maka lit kuan-kuan kita nina, aturna nukur lele, enggo tukur lecing. Ma bage lit. E ma lit bage. Aturna ndai tukur lele man bengkau. Saja ma leket kal mata pernanden ndai ku lecing, lecing ndai me jadi luah. Lele ndai enggo lanai lit. E maka rehna perbulangenna, lecing ina ndai ban bengkaumu nina, tentu bage ribut, tentu la banci, tentu la banci, si jadi kebutuhan. Kebutuhan. Karena sekali nari ula kita silap palasna ndai, das ndai ula kita lalap. Jesus idemi Kesah Si Badia. Kai nina Jesus? Labo erkiteken pangan saja ngenca manusia nggeluh, tapi kai? Kata Dibata. E maka kekelengen Tuhan, kita pe kerina enda, ras kam kerina kekelengen kami si ngikuti bas online GBKP enda, maka kita hidup labo erkiteken pangan saja, tapi erkiteken kata e situ. Erkiteken. Engka maka lit bas kita istilah khotbah hidup. Khotbah hidup. Berarti e ngatakenca perlu kal khotbah e sigeluhken. Ras e ka erbahanca kata Dibata, maka kita hidup. Hidup e berarti sukacita, damai sejahtera. Batna. E maka si peduahken, e pe adi rikutken pengidah doni, manusia ndai butuh. Ai harta, harta, harta. Angkat bage. E maka nina ka Iblis, "Kerina kinibayaken enda, kerina harta doni enda kubereken man bandu, adi nggit kam nembah man bangku." Siapa tidak tergoda terhadap harta? Bage sih. Tapi Jesus lang. Kai? Erkiteken ia idemi Kesah Si Badia. Erta si pemena, si mehergana kal man bana e me erta surga. Nggit Jesus lang. Kai nina Jesus? "Sembahlah Tuhan Dibatamu, janah Ia ngenca man sembahen." Lang. La mempan. Lang. Melala kang jelma enda tergoda karena harta, pangkat, ras si deban. Melala kal jelma enda tergoda erkiteken bage ndai, khususna anak si nguda, "Nggit kam man bangku, Gi. Aku pegawai," nina. Nggit, tadingken kiniteken. Ngerina ka kal dahndu, megati ka terbelas, "Nggit kam man bangku, belang Tanah Abang," nina. Minter ka nggit si diberu ndai. E maka kenca erjabu, ja dage taneh ndai, Abang, nina. Ah, taneh abang Jakarta membelang, nana tu. Labo milikna. Kata megati ka kin dahndu murah kal jelma enda tergoda. Ikakap dahndu si nguda-nguda enda langa sungkun pe bandu aku nina, banci ka bage langa sungkun pe. Denga-denga itu. Terlalu gampang untuk tergoda. Harusna meter. Jenari ngadi lenga. Lenga akap Iblis ndai kuh. Lenga akapna erkedungen. E maka ipetedisna i bas ingan si meganjangna, i bas tarum Rumah Pertoton. Berbicara tentang kenyamanan hidup, ujian ras si debanna kerinana. Dabuhken bandu, sebab lit malekat nangkap kam. Kai nina Yesus? Ula cubai Tuhan Dibata. La jadi. La jadi. Kekelengen Tuhan si perlu kal siidah dahndu menarik enda. Ja menarikna? Iblis pe berbicara tentang Pustaka Si Badia nindu min. Lit e. Ini min kerina teluna e. Lit e. Etehna e. Berarti Iblis pe etehna Pustaka Si Badia, tapi la ia tek kata Dibata. Eng masalah. Lang etehna. Lit e. Kata-kata. Tapi Jesus mulihi kam membalas. Baik. Tapi Jesus, dia tahu, dia percaya, dan dia lakukan. Situ. E maka megati kang dahndu banci kata Dibata tek kita. Kata Dibata silakoken i bas kegeluhenta. E maka Jesus pe ngelawan percuban Iblis enda, tetap erpalasken Pustaka Si Badia, si enggo kin e ilakokenna ras sekali nari memang ia kin Dibata. E maka situhuna kal kita ka la banci lang kata Dibata enda me jadi nakan pertendinta gelah megegeh kita. Sebab percuban e pasti sinanami. Tapi erkiteken kata Dibata enggo besur kita, ras adi kataken ka kin pe ndai kondisi Jesus idemi Kesah Si Badia, kita pe idemi Kesah Si Badia. Tupung lit percuban reh man banta, percuban ndai kai, percuban kebutuhan hidup, percuban erta doni, percuban pujian-pujian, percuban pangkat, percuban erbage-bage reh man banta, reh bas kalak si deban nari. Ninta, kita tetap megegeh. Engkai? Tendita megegeh, tendi, tendi, tendi e megegeh. Kesah Si Badia tendi. Roh e situhuna, kita tetap megegeh. Jesus ngenanami percuban. Adi sinen ka teksta kari bas minggu si reh, Jesus ngenanami mbue kiniseran, e temata minggu 23. Adi ngenanami percuban berarti datang dari luar dalam diri kita. Tapi kiniseran memang kita sendiri. Jadi memang bage. Kiniseran e jadi. Memang dalam diri kita, datang dari luar. Adi kiniseran e jadi memang bas dirita, memang e bas kegeluhenta situ. Adi sikawitken ndai ras Masmur 27 ndai, perkataan pemasmur i bas paksa enda e me, madin ringan i bas rumah Tuhan. Adi katakenna madin ringan bas rumah Tuhan, e berarti ndeher ras Tuhan, ersada ras Tuhan. E kata kunci. Ndeher ras Tuhan, ersada ras Tuhan. Berarti kiniersadan ras Tuhan e me situhuna gegehta, kekuatenta, modalta. guna ngelawan percuban-percuban si reh man banta. E maka, adi kataken percuban e, ola kal ninta la lit. Tapi kalah atau menangna kita tergantung kita. Sadandu megati kang jelma enda, bagenda nina, bagenda nina. Engkai maka kam talu bas percuban ndai, engkai maka kam bage ningen ban Iblis nina. Penungkunenna genduari man banta kerina perpulungen enda. Lit percuban talu kita, ise nge erbanca, Iblis nge ntah kita sendiri. Apai nge kap dia? Apai? Hah? Engkai maka la kam gereja-gereja nina, Iblis erbanca nina. Ayo ngenta. Iblis e ma hanya sebagai pemicuna nge. Jesus nai ia ma icubai nge. Menang dia bukan karena iblis, tapi menang dia karena dia. Karena kita, situ. Sabap megati kang dahndu murah kal nalahken Iblis enda. Engkai maka la kam perpulungen? Iblis. Engkai maka kam nangko? Iblis. Engkai maka kam erbuang? Iblis. Engkap maka istilah tulisen dahndu. Nina judulna kai? Iblis mau pensiun. Engkai maka Iblis mau pensiun? Erkiteken la lit akapna susah isalahken. Lo ban Iblis pe kalak la perpulungen, tapi nina ban Iblis. Engkai maka kam bage? Iblis. Iblis ncubai ia. Godana kita, ia. Iblis ersura-sura pedauh kita ras Dibata, ia. Iblis ersura-sura njadiken kita anakna, ue. Iblis ersura-sura gelah kita ndabuh, gelah ula kita erkiniteken, ue. Iblis ersura-sura gelah ola kita tutus bas perpulungen, ola kita tutus kebaktin Minggu, ue. Tapi kalah atau menangna kita tergantung kita. Tergantung kita ningen e, tergantung dengan siapa kita dekat. Adi kita ndeher ras Iblis, kita kalah. Tapi adi kita ndeher ras Dibata, e kap maka ndai nina Jesus, lit tersurat i bas Pustaka Si Badia. Maka kita pe kerinana tupung lit percuban-percuban reh man banta, erkiteken kita enggo ndeher ras Dibata, ninta ka lit tersurat bas Pustaka Si Badia. Bage ninta, maka perlu kal Pustaka Si Badia, tapi sioge ya. Sioge, mungkin dage situhuna, sioge. Bas gerejata genduari dah nulis iaturken kelas baca Alkitab, sioge pustaka enda Kejadin nari seh ku Ketangkasen, Kejadian sampai Wahyu. Sioge. Saja tatap kami ayo ndue kerinana. Enggo nge ogendu pustaka e? Menggo. Ah, tidak megang suara ndue. Menggo nge. Melabo tupung PJJ ngenca. Tupung PJJ pe banci kang lang, lo ka bawa Pustaka Si Badia, mau kata ke situ. Lo banci kang lang, lang. Tapi di kilometer 10 Tanjung Sari, Tanjung Sari, Guruk Biru. Guruk Biru e pe ngeri e. Guruk Biru dingen e berarti indah e. Jelmana uga pe cantik. Si ngerina kal gajah mati. Saja lit puan-puan gajah mati meninggalkan. Mau gitu ya. Berarti kerina jelma si e pasti jadi usihen e. Iya. Jadi usihen e, jadi teladan e. Situhuna kam kerina si lit i bas gajah mati. Di Tanjung Sari enda, gelarna pe Sari inti Tanjung. datas si teridah pelitina. E maka, wajar nge idahndu tatap pe ului tinahna. Ayo-ayo kalak bujur ke kini. Ayo kalak si deher si bage. Kekelengen Tuhan, ku jen kita ilumbaken bas mingguta Septuagesima enda. Percuban e pe jadi tantangen perbeben kegeluhenta. Tapi sekali nari kalah menangna kita tergantung kedekatan kita dengan Tuhan. E maka, ndeher kita tetap ras Tuhan. Nggeluh kita bas Tuhan. Kalak si nggeluh bas Tuhan, kata Tuhan, Pustaka Si Badia jadi nakan pertendinna. E maka ia idengi Kesah Si Badia. Tuhan si masu-masu katana, ras tuhu-tuhu nggeluh ka i bas kita. Amin. Ras kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami paksa enda. Jesus ngenanami percuban. Tapi menang Ia erkiteken Ia idemi Kesah Si Badia. Ras ilawanNa percuban Iblis erpalasken Kata Dibata. Tek Ia nandangi Kata Dibata. Bage ka min kami, Tuhan, melala percuban-percuban si jadi bas geluh kami. Tapi banci kami menang adi kami ndeher ras Kam. KataNdu jadi palas bas kegeluhen kami. E maka pasu-pasu kami, Tuhan, gelah tetap kami ersada ras Kam bas kerina nalani geluh kami. Bage pe kataNdu tetap jadi nakan pertendin kami, gelah tuhu-tuhu bas penampat Tuhan menang kami, erkiteken megegeh kami i bas percuban Iblis. Bujur Tuhan, enda pertoton kami, reh kami bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari siakuken kinitekenta ninta ras-ras belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi ras Kesah Si Badia, tubuh si muda-muda nari, si sot kiamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken bas si mate nari, nangkih ku Surga, perpulungen Dibata Bapa si ersibar kuasa. Jenari Ia pagi ngerajaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka ersikap kita lako nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rungkun. Tupung kita ngendesken persembahenta ras kita nde ibabai solidarita. Genduari ertoto kita kerna persembahenta bage pe pertoton syafaat. Mari ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu aloken, o Tuhan, persembahen pengataken bujur si nggo isehken kami paksa enda. I bas kebaktin kami wari enda, gelah tuhu-tuhu erguna pe pebelangken kinirajan Tuhan. Pasu-pasu tetap perpulungenndu, Tuhan. Bage pe pasu-pasu kerina anak-anakndu si ngikuti ersada i bas kebaktin online GBKP enda. Dame Tuhan, pemere Tuhan tetap usur man bana seh ku jabuna sada persada. Gelah tuhu-tuhu reh ngasupna pe ia ndalanken sura-sura. Tuhan, pasu-pasu perpulungenndu i GBKP kilometer 10 Tanjung Sari enda, gelah paguh kinirsadanna. Tutus tetap atena, o Tuhan, ngikuti dahin-dahin gerejandu. Jenari Tuhan, pasu-pasu petetapndu ukurna. Maka sura-surandu kap, o Tuhan, lako pegalangi rumah pertoton enda. Perpulungenndu ipakendu jadi alatndu, jadi perkakasndu. E maka tetap ukurna erkiteken Tuhan me si erdahin. Ersada karihna, Jenari tek ka kal ia, tek kami, maka Tuhan ka ngiahken nterem jelma. Lako muat bagin pegalangi rumah pertoton enda. Kasa kalak si megi berita enda. Anak-anakndu pe si ngikuti ibadah online GBKP enda. Tek kami, Tuhan, ikuitndu ukurna, ikuitndu pusuhna. E maka ersuruh ka ukurna pe. Lako muat bagin nehken persembahen man Tuhan guna pembangunen pegalangi rumah pertoton enda. Tuhan, kuasai tetap anak-anakndu bas perpulungenndu enda, maka semangat ia pegalangi rumah pertoton enda. Pasu-pasu anak-anakndu bas dahinna, gelah tambah-tambah rejekina. Pasu-pasu pe anak-anak i tengah-tengah jabu perpulungenndu gelah mehuli kal kerina geluhna. Malang ia ku Tuhan, keleng ka atena orang tuana, keleng atena dahinna, keleng atena sekolahna, kuliahna, kerina sitik denga pe mehuli pertumbuhenna. Bage pe kerina anak-anak Tuhan si ngikuti ibadah online enda. E pe Tuhan si masu-masu ia kerina bas geluhna. Malem kal atena. Ibukaken Tuhan pe pemere Tuhan man bana. Mejuah-juah ka ia. Keriahen ukur tetap jadi bas geluhna. Pasu-pasu pe kekelengen kami anak-anakndu si nehken persembahen pengataken bujur keluarga Naras Bapa Kaka Tarigan. Dari Tuhan seh man bana mejuah-juah ia. Keluarga Bapa Susi Sitepu pe, Tuhan si ngarak-ngarak ia gelah tuhu-tuhu paguh kesehatenna. Nangtang pinakit usia nari. Tetap semangat ia guna rembak ras Tuhan. Pasu-pasu keluarga Bapak Alvin Tarigan. Damendu, kuasandu, keleng atendu seh ka man bana. Si nemani ia, si masu-masu pendahinna tambah buatenna nggeluh. Keluarga Bapa Piona Sembiring. E pe Tuhan si masu-masu gelah kekelengen kami enda pe malem atena. Mejuah-juah jabuna, tambah-tambah rejekina. Kiniulin nggeluh pe jadi bas ia. Bage pe keluarga Naras Bapa Arjun Tarigan. Endesken kami pe keluarga kekelengen kami enda i bas kuasa ras keleng ate Tuhan. Maka ia pe ertambah-tambah kemalemen ate, ertambah-tambah kiniteken ketutusen bas dahin Tuhan. Tambah-tambah rejeki, mejuah-juah ia kerina pe. Tuhan, ku Kam endesken kami kekelengen kami enda. Bage pe kegiatan-kegiatan perpulungen Tuhan endesken kami gelah Tuhan si masu-masu. Segelah kerina banci erdalin alu mehuli. Bapa, ertoto pe kami kerna bangsa negara kami enda. Tuhan si masu-masu, gelah tuhu-tuhu kiniulin jadi bas bangsa negara kami enda. Ertoto pe kami secara khusus kerna perpulungenndu, runggun-runggun si lit bas Provinsi Aceh enda. Pasu-pasu anak-anakndu, Tuhan, gelah ngasup ia tetap jadi saksindu bas ia megegeh erkiniteken man Tuhan. Jenari ernanam ka ia nandangi kalak si deban. Kam kawali ia, o Tuhan, keleng atendu pe tetap jadi bas ia. Tuhan, enda me pertoton kami bas paksa enda. Pasu-pasundu dage kami. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si ngikuti ibadah online GBKP enda. Bage pe si megikenca ka i bas paksana. Dame Tuhan seh man bana kerina. I bas Kristus Jesus reh kami ertoto, ngendesken persembahen, ngendesken pertoton kami. Amin. Mari ras kita tedis. Sisehken perpadanen man Dibata. Enda me undang-undang Tuhan. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu. Si peduaken bali ras si ndai e. Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Erpadan aku, o Tuhan, kukelengi me Kam, lebih asangken kai pe bas doni enda. Kukelengi me Kam arah ngkelengi temanku manusia. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ngendeken ende-endenta ibabai song leaderta. Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku, amin gulut ukurku, ersalem tetap bandu, galumbang si merawa, jadi i bas geluhku, tetap aku erpengendes, sebab Kam kap bentengku. Dibage nina Tuhan, ula perdekah-dekah, sidahilah gundari Tuhanta si perkeleng, ikutkenlah katana, ula pekulah-kulah, pengarapen iberekenNa, seh bas geluhta. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, mari sibelasken. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, gelarNdu iperbadia, seh iperbadia bas doni enda. Bereken man kami nakan si bas wari sendah, alemi salah kami, bagi kami salah kalak kami. Ola min kami bas percaya, tapi pulanglah kami si Sabap si man diri, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu. Saksikenlah man kerina jelma maka kam anak-anak Dibata, janah alokenlah pasu-pasu idung Dibata. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Ikawalina kam, ipegegehina ras ipasu-pasuna me kam, si ndalanken si ngena ateNa. Ia si njamini ras nikapken keperlunndu. La kam kekurangen, janah Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.